e vai non va bene ragazzi lo scherzo è troppo forte marito mamma non preva ma non ti preoccupa che non so accattare la macchina nuova noi facciamo uno scherzo di questo vado usci arregliamoci chi lo sape io con me perché dice che io sapevo tu tienete fuori tu tienete fuori dice che non sapevo niente ma io è troppo bello è troppo bello e vai qui curando te vuoi sa scurta tua padri da macchina mia